Dawe wa twese uvyagiye ahera mu ijuru, uri Imana y'urukundo, uri Imana y'impuhwe, uri Imana ikunda abayo. Turagukengurukiye, Mana mushobora vyose, kubw'ubuntu bwawe ntangere. Wararavye Abarundi urabatabara, warabonye ingorane igihugu cari kirimwo uradutabara. Turatangurana urugendo, turagendana, none n'ubu turi kumwe. Mana nzima, muvyeyi, turazi yuko twama twatiriganye, ariko ntucike intege, ugumana natwe. Nico gituma kubera intege nke zacu twashaka kugusaba imbabazi, tugusaba yuko uturungikira Mutima Mweranda agumane natwe, uturungikire Mutima Mweranda ka gatima mpanuzi kagumane natwe, tugendane nawe. Mana nzima, muvyeyi, eheraba Uburundi dutanguye intambwe nshasha, turi muri 2025, dutanguye intambwe tugana Uburundi buteye imbere. Turagusavye, Mana nzima, urugendo rwacu rube rugufi, dushike mu Burundi buteye imbere tudatamye, dushike mu Burundi buteye imbere atabaruhishijwe n'urugendo. Uduhe ingoga dushobore gukora gushika dushitse kwihangiro nyene wewe waduhaye. Mana Serukundo, raba ryiza Abarundi bose, urabe ryiza indongozi zawe. Twarasenze dusaba yuko turungikira Mutima Mweranda kugira ngo indongozi zose zivuge nk'abahanuzi. None Mana nzima, subira utwibuke, uduhe Mutima Mweranda yinjire mu mitima y'indongozi zose, umwe wese ave muri iki kibanza avuga kabuhanuzi, Abarundi, isi yose zibone ko Burundi bwahindutse. Turagusavye, Mana nzima, uhe Umutima Mweranda Abarundi bose, ubakikuze, urungike abamarayika baguma babakingira, ntagire inyosha mbi izosubira kubatwara. Uri Imana y'urukundo, turazi yuko dukunda. Duha amahoro, urungike abamarayika bazunguruka impande zose z'igihugu cacu kugira ngo twame mu mahoro. Mana nzima, turagusavye uhe amahoro n'ibihugu bidukikije, ugenderere indongozi zavyo kugira ngo nazo babe abungere beza. Duha amahoro muri ibi bihugu by'akarere, uduha amahoro muri Afurika, uduha amahoro ku isi yose. Turabe ryiza, Mana nzima, iyi si ibe isi y'amahoro, twese tubane mu mwumvikano. Mana nzima, turagushimiye ibyakozwe byose muri iyi minsi 3. None heraba tugira tugende tugana insago zacu, gendana natwe, witangira imbere natwe dukurikire. Aho duca hose dusange wahakizuye, abamarayika aribo baharinze, uturinde amasanganya, dushike mu miryango yacu twese dufise amahoro, twumva amahoro ku mutima, tuyasangane n'abo twasize muhira. Mana nzima, udukize indwara zose ziri muri iki gihugu. Wewe nyene ni wewe uzi ibidukwiye. Gumana natwe, ugendane natwe gushika umunsi wewe nyene uzoshakira ko abana bawe bari ku isi barenguka iwawe. Ibyo byose rero tubigusabishije Yezu Kristu umukama wacu, ku izina rya Data, irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen.